Warna-warna topeng juga mencerminkan sifat karakter tokoh, yaitu merah, putih, kuning, hijau, dan hitam. Arti dari warna-warna tersebut secara berturut-turut melambangkan keberanian, kesucian, kesenangan, kedamaian, dan kebijaksanaan. Bilih-bilih wantah para wadua ring Singasari, ring kawéntenan Priangan.